Aloha guys, kembali lagi di Visual Empire Production, channel yang selalu merindukan kalian untuk bertemu. Asik. Sebelumnya, izin perkenalkan dulu. Panggil saja aku Adnan. Di sini aku ingin ikut numpang narsis ya, sekaligus ingin berbagi sedikit tutorial sederhana biar Jesuamu tambah unik, tambah cantik kayak gitu ya, dengan tambahkan efek suara super. Buat yang belum tahu apa itu efek suara super, aku kasih tahu dulu sedikit ya. Ini yang aku tahu, tapi apabila nanti terdapat kekeliruan atau kesalahan, mohon dimaafkan dan mohon dikoreksi untuk tulis yang benar itu kayak gimana di kolom komentar. Kayak gitu ya. Ini yang aku tahu bahwa efek suara super itu bisa ini ya teman-teman. Misalkan ini kan hampir semuanya sama ketika kita menggerakkan ke kanan atau ke kiri. Utama. Link aja. 0. My Telkomsel. 0. JP Studio. 0. Card. 0. Untuk umpan balik kan sama suaranya. Kayak yang aku pakai itu suaranya kayak tek tek. Gojek. Nah. 0. Kunci. 0. Grab. 0. Buka kios. Nah, 0. kayak gitu ya. Tetapi ketika teman-teman menggunakan tema suara super, teman-teman bisa membuat tombol yang favorit itu suaranya berbeda dengan suara default di umpan balik. Kayak gitu. Mudah-mudahan paham ya. Oke, langsung saja kita masuk ke pembahasan. Tapi sebelum kita mulai, alangkah baiknya buat teman-teman yang baru pertama kali masuk atau ngeklik video ini dan belum sempat untuk subscribe, alangkah baiknya klik dulu tombol subscribe yang ada di bawah video ini, lalu like dan komen, berikan saran termasuk motivasi agar channel ini selalu semangat untuk membuat konten. Kayak gitu ya. Oke, langsung. Kita masuk ke folder Jesunya dulu, silahkan disesuaikan. Yang akan aku gunakan ini adalah File Manager Plus. File Manager Plus. Oh ya, sebelumnya ini tentukan tombol yang mau dikasih efek suara supernya. Misalkan ini sebagai contoh, akan aku taruh efek suara supernya di sini. Utama. Di tombol utama, kita salin dulu. Pesan disalin. Nah, kayak gini. Kalau udah kita masuk ke folder Jesua yang aku bilang tadi, terserah teman-teman mau menggunakan aplikasi apa. Kalau aku menggunakan File Manager Plus biar lebih familiar ya. File Manager Plus. 0. Oke. File Manager Plus. Selanjutnya masuk ke penyimpanan utama. Pengunduhan 30,6 MB. Kartu S. Penyimpanan utama 26,3 GB, 32 GB. Yang ini, terus untuk masuk ke folder Jesuo itu biasanya berada di paling bawah sendiri. Kita scroll ya. Kebetulan di HP ku itu nggak ada namanya teman-teman, cuma ada kata-kata kayak gini. 21 item 21 Mei 2024. Nah, 21 item. Ini tergantung dengan HP-nya atau perangkatnya teman-teman. Bisa jadi di HP-nya teman-teman itu bunyinya cuma koma, atau mungkin bisa disebutkan folder Jesuo. Kayak gitu. Kita klik aja langsung. Selanjutnya masuk ke folder suara. Label 374 item. Print, Rubin 59 item. Resources 5. Suara 6 item 16 Mei 2024. Yang ini kita klik aja langsung. Selanjutnya, silakan teman-teman pilih di folder ya. Ini lebih tepatnya mentahannya ya teman-teman. Ini jalur belakang. Ada banyak. Di sini ada folder yang saya pakai untuk umpan baliknya. EMA 24 blog tema pilih. Cerita Netra 115 item 21 Mei 2024. Ini ya, kebetulan yang sedang aku pakai ini untuk umpan balik yang namanya Cerita Netra. Teman-teman nanti silakan disesuaikan untuk folder yang teman-teman pakai. Selanjutnya kita klik langsung. Nah, ini udah masuk di folder tema suara yang sedang aku pakai. Selanjutnya untuk menambahkan umpan suara atau tema suara super di tombol utama ya, kita atau buat foldernya dulu teman-teman. Buat folder baru, letakkan jempolnya di pojok kanan atas di bagian opsi lainnya. Opsi lainnya. Yang ini kita klik. Jendela pop-up. Usap ke kanan, cari yang tulisannya baru. Baru. Selanjutnya usap kanan lagi, cari yang tulisannya folder. Baru tidak tersedia file. Folder. Buat kotak edit. Nah, kayak gini. Kalau udah, kita menampilkan kasih keyboard Indonesia key WRTY. Kita kasih nama efek. Untuk tulisannya itu ejaannya EFFECT, itu pakai bahasa Inggris ya.
bukan pakai bahasa Indonesia, tapi pakai bahasa Inggris. E D F G F W E F G F D X C F H R T. Effect. Nah, kayak gini, efek bacanya. Aku ulangi lagi, untuk ejaannya itu E F F E C T. Begitu, kalau udah di oke aja langsung. Batal. Oke. File manager keyboard Indonesia KeyWRTY. Maka akan otomatis foldernya itu di paling atas sendiri, karena aku nggak pakai clock ya di sini. ADN long press OGG effect 0 item 21 Mei 2024. Nah, selanjutnya teman-teman silakan pilih audio yang teman-teman suka, yang ingin dijadikan untuk efek suara super di tombol utama. Sebagai contoh, ini akan aku gunakan yang ini aja. Adnan di luar fokus mit 6,22 KB 16 Mei 2024. Adnan dialog OGG Putar dulu 20,58 dipilih. Ibu 2 pilih. Adnan tutup layar MP3 53,37 KB 16 Mei 2024. Nah, pakai yang ini aja ya, biar nanti lebih kelihatan untuk suaranya. Yang ini kita coba salin. Pilih. 1 dipilih. Ganti nama. Pindahkan. Salin. Nah, kita pastekan di folder efek yang tadi. Adnan keyboard 21 Februari 2024 14 pilih. Adnan keyboard 3 MP Mana pilih. Adnan pilih. Adnan pilih. Adnan gestur MP 3 26,3 efek 0 item 21 Mei 2024. Oke, selanjutnya kita paste atau tempel atau rekatkan. Tempel. Menyalin. Nah, kalau udah, ini kan sudah muncul ya, udah pindah ke sini. Adnan tutup layar MP3 53,37 KB Nah, 16 Mei 2024. Yang ini kita ganti namanya. Pilih. 1 dipilih. Ganti nama. Ganti nama. Menampilkan keyboard Indonesia KeyWRTY. Ini langsung aja dihapus semuanya. Hapus. Adnan tutup layar dihapus. Batal. Nah, langsung aja di sini dipastekan aja yang udah kita salin tadi. Set. Utama. Nah, kalau udah tinggal di oke. Batal. Oke. File manager blank. Keyboard Sip. Indonesia KeyWRTY disembunyikan. Catatan ini nggak harus menggunakan titik MP3 atau titik yang lain, nggak harus menggunakan format untuk file audionya. Cerita Netra. Iya. Utama 53,37 KB 16 Mei 2024. Sebagai contoh, aku cuma nulis utama saja. Apakah sudah bisa langsung bunyi? Utama. Nah, ini kan belum ya. Ini belum. Untuk mengaktifkannya atau menyegarkan, kita langsung pergi ke Jesuanya aja. Bisa teman-teman untuk segarkan langsung aplikasi Jesuanya atau enggak masuk ke pengaturan umpan balik. Menu utama. Penjelajahan otomatis. Baka seluruh layar. Ambil gambar layar. Menu tindakan. Pengaturan program. GS12. Pengaturan tindakan. Pengaturan umpan balik. Pengaturan umpan balik. Aplikasi yang tidak menggunakan efek tema suara, cerita netra. Tema suara. Nah, kita coba pindahkan dulu ke tema suara yang lain ya. Tema suara, standar tidak dicentang. Nah, Pengaturan umpan balik. terus ganti lagi, pindah lagi ke tema yang kita pilih. Aplikasi yang tema suara, standar. Tema suara. Tema 24 log, cerita netra tidak dicentang. Pengaturan umpan balik. Apakah sudah bunyi coba? Utama. Itu kan. Utama. Utama. Kedengeran apa? Mudah-mudahan kedengeran ya. Kalau enggak, Pengaturan tema coba suara, cerita netra. aku tambahkan volumenya. Aplikasi yang tidak menggunakan efek suara, tema suara, cerita netra. Volume tema suara, 60. Volume tema suara, 70 tidak dicentang. 96 tidak dicentang. 95 tidak. Pengaturan umpan balik. Ini ya. Utama. Nah, kayak gitu. Coba aku ulangi sekali lagi, aku tambahkan di tombol ini mungkin. Kembali. Di tombol kembali, kita salin dulu. Pesan disalin. Nah, kita masuk ke file manager yang tadi. Ringkasan. Peluncur GS12. Biar lebih cepat, aku masuk ke aplikasi yang terbaru. File Manager Plus. Oke, File Manager Plus. aku tambahkan audionya lagi salah satu. Adnan gestur MP 326,30 KB 16 Mei 2024. Ini mungkin ya, coba kita putar dulu. Adnan di luar fokus mit 6,22 oke, KB 16 Mei 2020 pilih. Adnan di luar fokus mit AB pilih. Adnan gestur MP 3 pilih. 1 dipilih. Kita Ganti nama. Pindahkan. Salin. salin atau pindahkan dan masukkan ke folder efek. Efek 1 item 21 Mei 2024. Lalu ditempel aja langsung.
Nah, Menyalin File Manager Plus. kalau sudah, kita ganti nama yang tadi. Adnan Gestur MP326,30 KB 16 Mei 2024. 1 dipilih. Ketuk tahan lalu Ganti nama. ganti nama. Ganti Adnan Gestur M. Menampilkan konten yang baru disalin atau diambil sebagai kandidat. Ini langsung aja dihapus semua, nggak apa-apa. Tekan lama Adnan Gestur Nah, MP3. sebentar. Menu tindakan. Menu tindakan. Bersihkan kotak edit yang difokuskan. Nah, selanjutnya Menampilkan konten kita yang baru disalin atau diambil sebagai kandidat. paste saja untuk tulisan kembali yang tadi. Kembali. Nah, oke. Batal. Oke. File Manager Sip. Keyboard Indonesia. Key Apakah WRT. sudah langsung bunyi? Kembali. Nah, itu ya, belum ya. Kita masuk ke Jesuanya lagi. Mana ini? Ringkasan. Set. Peluncur File Manager Plus. JS Pro Plus. Pengaturan umpan balik. Volume tema suara 9. Gunakan umpan. Volume tema suara. Cerita netra. Tema suara. Ivone Bayratu CR tidak dicentang. Pengaturan umpan balik. Ini hanya sebagai contoh aja. Volume tema suara. Tema suara. Ivone Bayratu CR. Tema suara. Aku kembalikan ke cerita netra. Angry Birds tema tidak dicentang. Cerita netra tidak dicentang. Pengaturan umpan balik. Coba. Mana ini? Kembali. Nah, kayak gitu ya. Untuk kembali sudah bunyi. Ringkasan. Intensitas getaran kecil. Utama. Nah, kayak gitu utama bunyi, buli. Navigasi naik. Ini. Kembali. Nah, kembali kayak gitu bunyi. Jadi, teman-teman silakan nanti disesuaikan untuk tombol-tombol yang ingin teman-teman tambahkan untuk suara yang khusus. Kayak gitu. Selanjutnya, ini catatan lagi teman-teman. Ini kan efek suara super ini berbunyi ketika ketemu dengan tulisan yang dimaksud. Misalkan ketemu tulisan utama, itu bakalan bunyi. Ketika ketemu tulisan kembali, maka akan bunyi suara yang dimaksud, kayak gitu ya. Ketika teman-teman ya, kemarin aku nyoba itu membuka salah satu aplikasi dan ketemu tulisan utama, itu maka akan berbunyi lagi teman-teman dengan suara yang sama yang dikostumisasi di tombol-tombol yang lain. Dan kalau ingin nggak berbunyi di aplikasi lain, teman-teman masuk ke sini. Kelola tema suara. Unduh lebih banyak tema suara. Umpan balik. Unduh mana? lebih banyak. Kelola pengaturan tema suara. Aplikasi yang tidak menggunakan efek suara tambahan. Efek suara tambahan akan dinonaktifkan sementara di aplikasi yang dipilih. Nah, misalkan ini ketuk nih untuk tema suara super. Tadi kan namanya efek suara super ya. Efek tema suara super kayak itulah. Selanjutnya ini diklik aja langsung. Aplikasi yang tidak menggunakan efek suara tambahan. Efek suara tambahan akan dinonaktifkan sementara di aplikasi yang dipilih. Terus teman-teman pilih aplikasi yang ingin diblokir untuk tema suara yang dikostumisasi tadi. Sebagai contoh, Android Services Library tidak dicentang. aku blokir di aplikasi WhatsApp mungkin ya. Field tidak dicentang. Match tidak dicentang. Pembagian layar pintar tidak. YT Studio tidak dicentang. Z Archiver tidak dicentang. YouTube tidak dicentang. WhatsApp app Business tidak dicentang. Nah, ini klik aja langsung. Selanjutnya tinggal di Oke. Oke-nya itu letaknya ada di pojok kanan bawah yang ini. Oke. Pengaturan umpan balik. Sip, kayak gitu. Maka insya Allah nanti tombol-tombol yang dikostumisasi efek suara supernya tidak akan bunyi di aplikasi yang dipilih. Kayak gitu teman-teman, kurang lebih ya. Mudah-mudahan dapat dipahami. Apabila nanti terdapat kesalahan atau kekeliruan, tolong dibetulkan atau dikoreksi. Selanjutnya, mungkin cukup sekian untuk pembahasan sederhana yang bisa aku sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat dan berhasil ketika teman-teman praktekkan. Oke, selanjutnya aku ucapkan terima kasih untuk kalian semua yang sudah menemani sampai video ini berakhir. Aku tutup dengan ucapan wassalamualaikum.